Helo pawb, felly Elen dwi, a dwi'n cydweithio gyda Menter Gorllewin Sir Gar ar greu cyfres o fideos i chi ar hyd yr wythnosau nesaf yma. Felly, yr ail fideo dwi'n mynd i greu yw sut i addasu i fod gytre. Nawr, mae pobl wedi dod nôl o brifysgol, fi'n gwybod, a bod nhw nawr yn byw o dan twy'r rieni, efallai bod eich annibyniaeth chi bach ar chwal. A dyma cwbl o tips a trics ar gyfer sut i gael yr annibyniaeth yna nôl. Felly, fe ddechreuwn ni gyda tip rhif 1. Sef, newch yn siŵr, yn enwedig os chi'n gwneud traethawd hir erbyn diwedd eich gradd, eich bod chi yn gwneud yn siŵr bod gweithle hir dymor gyda chi. Bod ddim rhaid chi symud eich laptop neu'ch cyfrifiadur neu'ch gwaith i unrhyw le arall, yn enwedig os gwedwch bod chi'n cael swper neu cinio. Newch yn siŵr bod lle pendant gyda chi weithio. Hefyd, newch yn siŵr bod chi unau'n dinon gynnar i wneud y gwaith, neu yn rhoi amser pendant, nodwch lawr eich amseriadau pendant i chi wneud eich gwaith. Fel enghraifft, gwedwch bod chi yn dino am 7, bod chi'n cael brecwas, bod chi wedyn yn gweud 8 tan 12, dwi'n gwneud gwaith, dwi'n gwneud traethawd, neu dwi'n gwneud rhywbeth i paratoi ar gyfer yr gwaith coleg, neu unrhyw fath o waith. Newch yn siŵr bod chi'n rhoi y neges yn glir i'ch rieni, neu eich gwarchodwr, neu eich chwaer, neu brawd, pwy bynnag sy'n byw gyda chi. Jyst newch yn siŵr bod chi'n neud hwnna'n glir, fel bod chi'n cael y gwaith wedi wneud. Dyw hwn ddim yn gyfle i chi i eistedd lawr a wneud y byd, mae'n gyfle i chi i wella ar eich hunan a dysgu sgil newid, neu dysgu rhywbeth sydd o fydd i chi yn y pen draw. Felly, tip rhif 2 yw, newch rhyw fath o ymarfer corff efallai ar eich pen eich hunan. Felly, cerwch mas am wag neu am rhediad, mas i wneud workout. Newch yn siŵr bod mas yn yr awyr iach hefyd. Mae hwnna'n helpu just newid eich ffordd o feddwl yn y bore neu yn y pnawn. Just newch yn siŵr bod e ar ben eich hunan, fel bod chi'n cael y cyfle yna i anadlu. Tip rhif 3 yw, esboniwch eich rhieni neu'ch gwarchodwr neu pwy bynnag sy'n byw gytre eich bod chi eisiau helpu, bod chi'n gallu gweld gwaith, bod chi wedi cael yr annibyniaeth yna, bod chi'n neud y golch heb ofyn, bod chi'n neud llestri heb ofyn, bod chi'n gweud, hei mam, na i swper heno, pa becso, neu na i cino heno. Felly, just i brofi nhw bod chi yn annibynnol a bod chi ddim yn meindio wneud unrhyw beth i'r cartref. Felly, hefyd, helpwch eich brodyr neu chwiorydd i wneud y gwaith ysgol, neu i weithio mas, neu i wneud unrhyw fath o ymarfer corff, neu efallai dysgu iaith neu sgil newi, fel bod eich rhieni chi yn gallu gweld bod chi wedi tyfu lan. Tip rhif 4 yw, newch y mwyaf o fod gyda'ch teulu. Fi'n gwybod bod yn anodd efallai bod chi angen ymrwymo mewn i fwy o weithgareddau. Chwaraewch cardau, chwaraewch dominos, chwaraewch gemau rownd y fort bwyd, siaradwch gyda eich rhieni neu eich pwy bynnag sy'n byw gytre. Newch yn siŵr hefyd bod chi yn adlewyrchu ar sut i greu perthynas fwy pendant, fwy sicr, a perthynas gwell gyda'ch teulu. Mae hwn yn bwysig achos wedyn mae'r parch yn dod yn fwy hir. Felly, tip rhif 5. Newch yn siŵr bod chi yn gwybod gwagle personol pob un. Mae rhaid i chi gael y perthynas yna, chi'n gallu siarad a gweud, drycha, ti'n meindio ddim dino mor gynnar, neu, chi'n ma be, di'n ei dati am hanner awr wedi 5, a dechreu'r traethawd, neu, ai mas am wac am hanner awr wedi 5 yn bore.
Dim ots beth chi'n neud, jyst bod chi yn dod mewn i rwtîn. Tip rhif 6. Mae'n bwysig bod chi'n cael y sgwrs am eich ffiniau. Mae gwaglau personol yn cyd-fynd gyda hwnna, ond mae ffiniau yn bwysig iawn. Efallai bod e'n rhywbeth fel cael clo ar y drws, neu bod chi'n berson eitha preifat, bod chi ddim moyn siario lot gyda'ch teulu. Jyst bod eich teulu yn gwybod ble mae'ch ffiniau chi. Wneud rhywbeth bach yn mynd yn bell. Yw tip rhif 7. Gwedwch bod chi yn mynd am gerdded a bod chi'n gweld bwnsyn o daffodils, a bod chi'n pigo'r daffodils na a dod â fy nôl a gweud drycha cwo ti mam neu drycha cwo ti dad. Dyma beth weles i ar y ffordd nes i feddwl amdano ti. Mae rhywbeth bach fel yna yn mynd mor bell. Dych chi ddim wedi hala arian, dych chi ddim wedi meddwl gormod am y peth, mae jyst yn rhywbeth sydd yn dod yn naturiol. Hefyd, efallai bod yr gegin wedi mynd yn fler, wedyn bod chi yn cydio mewn llun i olchi fe lawr. Gret! Mae gwaith ti yn anodd. Mae gwaith ti byth yn stopio. Ers symud mewn i ti'n hunan, nawr dwi'n sylwi faint sydd i wneud mewn tŷ. Mae rhywbeth i wneud bob tro, mae'n ddiddiwedd. Felly, helpwch eich rhieni. Fi'n gwybod efallai bod eich annibyniaeth chi bach ar chwal, ond newch yn siŵr bod chi yn jyst yn gafel yn unrhyw beth chi'n gallu i helpu, achos ni gyd yn hwn dan gilydd. Gyffwrdd ar hwn gyda hefyd yw dod mewn i rwtîn pendant, efallai bod e'n dino gyda'ch gilydd bob bore, yr un amser bod y larwm pob un o'ch chi'n mynd off am 5:45, chi gyd yn codi, chi gyd yn mynd mas am wac, neu chi gyd yn, mae rhywun yn mynd mas am wac, mae rhywun yn neud brecwas, paratoi brecwas i chi gyd, a bod rhywun yn dechrau ar ei gwaith. Gret! Jyst bod chi yn gytun ar y rwtîn. Felly tip 9 fydd dysgwch eich rhieni rhywbeth chi wedi dysgu yn prifysgol neu tu fas i'r byd cartref. Dysgwch nhw rhywbeth nhw eriod wedi wneud o'r blaen fel gêm newydd, sgil newydd, beth bynnag chi moyn. Jyst fel bod nhw yn teimlo fel bod chi eisiau bod yn eu cwmni nhw. Mae symud nôl yn anodd i'r ddoi. Gweld yr ochr o'r rhiant a gweld yr ochr o pwy bynnag sy'n symud nôl mewn. Chi i gyd wedi symud ymlaen. Nawr bod chi'n symud nôl, rhaid bod chi'n ffeindio'r hewl chi ddoi'n gytun rwtîn newydd fel fi wedi bod yn siarad am. A maen nhw yn dwlu cael chi gytre, ond mae'n bwysig bod chi moyn dod gytre hefyd. Y peth gweitha yw bod unrhyw drwg deimlad rhwng y pobl chi'n byw gytre gyda. Jyst bod chi'n hapus i fod yn eu cwmni nhw, na gyd maen nhw eisiau. Ond mae'n syniad i ddysgu nhw rhywbeth newydd hefyd. A wedyn ewn ni at rhif 10. Dyma ni'n dod at diwedd y fideo. Dyma'r tip olaf, sef bob nos meddyliwch eich newch rhestr o beth chi'n ddiolchgar am. Hyd yn oed os bod e yn ffrindiau, rhieni, bod e yn rhywbeth sydd wedi digwydd, hala chi werthin. Newch yn siŵr bod chi'n ddiolchgar am rhywbeth. Hyd yn oed os bod chi wedi cwmpo mas gyda rhywun, troiwch e rownd i fod yn rhywbeth positif. Mae'n rhaid i ni gyd dod at ein gilydd mewn pandemig fel hyn. Felly, newch yn siŵr bod chi'n cadw'n iach, cadw gwên ar eich gwyneb a cadw yn saff. Diolch i chi gyd am wrando, na i gweld chi cyn bo hir.